Boże, tak, znowu próbujemy z hardcorem. Mam nadzieję, że teraz nie zginę od jagód. Boże, taki byłem zawiedziony. Skąd one się tam wzięły? Dlaczego? Minecraft mnie chyba nie lubi. Ale to nieważne. Dobra, zaczynamy znowu. Mam nadzieję, że teraz szybciej, znaczy dłużej przeżyjemy, a nie tylko na nowym hardkorze. No to 2 minuty. Ty świniaku jeden! Kluci, kurde! Nareszcie. O nie. Są tak głupie pingwiny. Nie będę zaczynać, bo... Co to jest? Dlaczego znowu się pojawiliśmy na zimowym biomie? To jest świątynia. Au. I się wydostać z tego biomu. O, szybko poszło. Przem zdrowa. Kurczak. Przepraszam, mam odklejkę. Już się zaczyna. Mamy krowy, które nam się przydadzą na pierwszą zbrojkę. Tylko, że ile potrzebne było. Na przykład no taki raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to nieźle. Ty, to ja sobie zrobię siekierkę. Ty, czemu na bokiem? Nie pytacie, dlaczego zrobiłem siekierkę, bo siekierka więcej zadaje. O, no i od razu 2. Żeby nie właśnie. No i już mamy na zbrojkę. Znaczy na hełm. Możemy w sumie jeszcze sobie zrobić tłów. Nie tłów. Dobra, niech będzie to tłów.
pewno więcej będzie do tej zbroi. Nieważne. Ty, no nie masz krówek? No to kurde, trochę słaba, no. O! Stoi sobie, kurde. Trochę jest tutaj jedno, to co zabijamy. Tutaj nie mam jedzenia. Znaczy, nie. No, nieważne. Nie się surowe jest. Bo nie mam innych. Strzelajcie, coś zobaczę. No. Dobra, na banków mamy na tłum. A może i nawet bez jest. Jest chyba nawet na buty to już nie. Zamknąć się! Więcej krówek, ale to nam już... Dobra, możemy tylko jedną zabić. Co jest grane, no? Kurde, poległ. W ogóle przed wczorajszym odcinkiem. Przedwczorajszym. No dobra, niech będzie w piątek. Grałem sobie jeszcze na tamtym naszym świecie. Nie na hardkorze. To ogólnie poszłem tam do tego nawiedzonego domu. Bo tam byśmy musieli wrócić, ale że zacząłem z hardcorem, no to... No ale jak tam szłem, to nagle mnie nagle mnie krowa zaatakowała. Ja nie kłamię, naprawdę mnie krowa zaatakowała. Miała takie czerwone oczy, a później była cała czerwona. Dlatego... Boż, wszystko jest. Nie było tak jak poprzednio, że tutaj że zrobiłem bazę, poszłem gdzieś indziej, miałem ją po prawo, ale nie widziałem. Dobra, nie chcę nic. The Blood Moon jest Rising. Co? Blood Moon? Czemu ja o takim czymś nie wiedziałem? Nie, w ogóle. Dawno nie widziałem jednej takiej rośliny, co oświetla. Gdzie ona jest? No kurde, czemu tak zacina? Why?
tak zacina? O kurde. O kurde. No to nieźle. No, pójdź sobie do lasu, będzie bezpieczniej. Mądry pomysł, Blue. Teraz musisz... Ło! Dużo pająków. Ło! Strasznie dużo pająków. Matko Boska! Gracz 240 został zabity przez pająk. Co się właśnie wydarzyło? Co to miało być? No okej, wiem, że Blood Moon, ale aż tak mocno tutaj atakują pająki. Boż, ile ich tutaj było! To wszystko na nic. Ale jest tutaj. Dobra. Ile już nagrywania jest? 11 minut. Myślę, że... No długi odcinek to nie był. W następnym odcinku, jeżeli zginiemy, to już naprawdę kończę tą serię. Ale no, przykro, że takie krótkie odcinki, ale wiecie. Wpadajcie też do Markwella. No, w napisach wam wyświetlę tam nazwę. No bo tak naprawdę to dzięki temu człowiekowi stworzyłem ten kanał. Miałem taką chęć od niego. Dlatego dziękuję za oglądanie. Papatki.